Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Manúic baiccán sorot mazé honó abar loi zaibói ni? Manúic baiccán sorot mazé honó abar loi zaibói ni? Yián bicí musibot óiye. Zará baiccán sorot furan gil, age gil de asé, hítara giyé de 5000, aigiyói de 10,000. 1000 tiya di gile 2000 tiya di afoijjé. Kemot ai baade tarár bát hoçé, faní hoçé, solar kengori, ration card hoçé tarár, UN or card hoçé tarár, ration hontú far, Allah billah musibot bonno dorer. Házaro manúic kintu aibar cokkoror mazé tará ki ói zargói, kemot aibar cokkoror mazé tará hoçé giyat fori zargói. Kiyot? Ziyolot fori zargói. Beca beci. Tóile héndilla zaga yíanor mazé korib ek bosór baade, ek bosór baade Bangladecór foti UN e sáñt di. Kiyá? Bekkúne hoóilde duniyaiye kemot, baiccán soror mazé kemot ziín manúic táibolla bóli baiccán soror kemot loi zar, híin aijjó kemot yíanor mazé manúic táibolla kabel no, baiccán sorot manúic táibolla kabel no, musibot ait fare. Zaga maincóttu biyaram óibo, zimma hone loibo en hoór. Ek bosór zettót maincóre raái faijje, raái faijje en hoódde, baáror situation hono koumor situation uitará no zane, hálot uitará no zane. Toi eçe adátte ze, adá se ziyada manúic aigiyói en hoódde héinla fúnir, añára yó turamura hóbor tobor lof fair. Kiyá? Giyé de 2000, aiccé de 10,000. Giyé de 5000, aiccé de 20,000. Zaite ration card tacon card beggún eçe logil, aibar cómot de beggún eriyóre eçe sáda áte aizar goi de. Sur gorí aizar goi de. Dóra foille ki gorer? Ódode ziyolo marer. Tóile cis iín ítara no zane. Yá UN aiyóre tará dáhote tíaiyé goi. Bangladecór hóborottu hoódde ki UN añárar foti aiccé. Ek bosór baade añáráre sáñt dedde UN e. Toi ek bosór baade UN e sáñt der en hoódde óile, tóile Rohingyate eçe zedún toñca moñca soler hísafe kiccú manúic aró hañçai felaibó falla, héndilla kiccú ekkán cis buzá za. Toi kissú maincé hoitó saádde, kemor mazé foila kemottí manúic ziín UN or uldha boniyóre manúic ziín niki baiccán sorot gil manúic híin Mohibullah sáfor tabedarir mazé, Mohibullah sáfor hotár mazé loi gil de bicí en hoór. Allaye rahámot gorók íbaré, íbar hotár mazé gil de, íbaye kissú loiyé, eçe kissú hoto guruf ókkolor mazé boyan dedde hé mozin, añára to hono hoi no farir. Toi íbaye thiañ loi loiyóre, thiañ hái háiyóre foóñsai diyé en hoór. Tóile tottó iín Bangladecór sorkare tottó iín íbattú asé. Maincóttu híinor rekódho asé, íba organais goijjé de híinor rekódho asé. Híin uikká dikká foóñsibo goi buliyóre. Toi híin maincé taincé fai zaibo goi, héen teen ham tam buliyóre, íbaré mari felaiyé de, gunda di mari felaiyé de en hoóra, baki yó uggúa kiccú fúna zar. Toi noiya hotár mazé de musibot bicí aiyé, koume no goré, oinno koume aiyóre gorí giyói musibot bicí aiyé, aiyéro. NUG, European Council or olaye NUG re kobul goijjé, Urubba committee ókkole kobul goijjé NUG re. Korib 27, 28, 30 dece de asé NUG re kobul gorí mumikká loi giyé. Te Bormar sorkar beruddé thái giyói, íbaré decótta, decót táileyó NUG r átor mazé, NUG r átot loiyóre tará kiccú gorí faribár héinla surot. Kiyá NUG r átot loón mani decór hoijja no nifón. Ar decór hoijja no nifibálla buliyóre decór mazé military police asé de hítara yó decótta ókkol loi lorar. Toi ítara za, ai, ari no fari, zab dedde hoçé Urubba Amerikar eçe. Ítarau kafer, ítarau kafer, tarálla barabor óiye lain, añárálla no dua. Toi Rohingya, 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 ekkubare Rohingya dhufi maincé ya oinno duniyar maincé NUG loi duñrer né. Urubba Amerika ókkole NUG loi duñrer niya. Ruáingar ham, Ruáingaye dóngse gorí nozaní, nobuzí, dóngse gorí borabor sistem loiyóre, gurúp komiti sistem loiyóre nógoré. Honíkiye honó kuçá zai mokoddima goijjé tin sair zone. Ítattú 10-15 zon manúic asé ín loi. Honíkiye oinno mikká zaiyóre oinno dóilla goijjé, ar honíkiye oinno mikká oinno decór tái oinno dóilla goijjé, héndilla goijjé de. Torika loiyóre no. Torika hoódde, foóila ítara ki goijjé, CRPH banaiye. CRPH ottú foçor goríyore, NLD ttú CRPH giyói, CRPH ottú foçor gorí hoçé giyói, hoódde NUG t giyói. NUG t giyói mottor, ítara hoçé PDF, CDF banaiye, dekédde ódode tara uggúa dhoóñr sistem boinné. Toi sistem ibáre duniya olaye sáñt der. Añárattú kiyá? ARU boniyóre híkka zaiyóre híntu ARU 20-25 cúa ziín age organize accíl, hín 20, 100 tua, 200 tua, óila 20-25 cúa duk tuk goríyóre maincé 20-25 cúa banaiyóre mumikká loi giyé. Tóile íba gulgulla óiyore ARU boinné, ARU boniyóre ARU ye banaiyé dé raitor mazé háittua. Tinor háittua né sarir háittua, raitot banaiyé 20-25 cúa ín baade. Oinno koume ki gorér, Borma koume? 20-50 cúa, 95 wá parti asé dé, Bormar mazé rejistri parti, hín bekkúnore uggúa goijjé dé. Añárattí 25 cúa parti loiyóre ARU boinníl dé, e 25 cúa hínottí ekku raitor mazé háittua boinné dé, tinor háittua boinné dé. Toi kamiyabi ki añára faiyúm náki oinno koum zará niki sulluk gorí soler ítara faibó só. Te hé hísabor uore añára báñgede kamiyabi añára lof faiyí, báñgede yián. Ettefak báñgoinnar bútore añára kamiyab, ettefak báñgoinnar mazé faiyí kamiyabi. Oinno koum, Borma koum hás gorí sebok ibá hásal goillé óibo. Ítara ettefak zuçar mazé faiyé. 95 wá parti, rejistri parti, 96 wá ziín accíl, híine beci issá ettefak óiyore uggúa parti boniyóre Yuruf Amerika duñrer mottor sit faigiyói. Ar kiccú hát gana bec kom accíl din Rohingya koume toré NUG t golaiyum ai. Allar bonsó suá atkai zanon né, hoóde zani. Aiyén tóile NUG t golai buli hoi, ítarar golai loi zaiyóre thikana motin tará nize foóñsai diyé. Zará NUG, NUG goijjíl ítara ói aluwai giyói asté gorí. Kiyá? Éçe de NUG r mazé kiccú no raké Rohingyalla buli, kiccú nai. Kiccú hoilé kiccú nai, uggúa resolution uddá fail no goré de. Rohingyalla de uggúa system fail goríbo hín uddá no goré de. Abba kiccú nai de. Toi éçe hoóde añárar manúic uggúa duwa loiyé, toi hí mozur raikké de. Ibá UN or mazé mozur táikke, ibá Shofiqul Anwar buli hoór, ibá UN or mazé mozur táikkil de. Aijja 27 bosór mula UN or mazé, UN or mozduri gorér. Te híntu UN olai uggúa manúic zati basai, ham tarár átottú no dágo fán zati basai, ere Rohingya zat ibá óine no, hé zati basai, ere híntu uggúa manúic tará eçe hamot di raikké de. UN or ailla fua. Ibá ki goríbo eçe? Ibá itarar manúic, eçe itarar manúic, itara zeén hoó héen hoibolla eçe táikke de. Tuñí nize baze guli faittá, nize baze ham gorí faittá na, power ekkán estemal gorí faittá na. Ailla fuaye ki girosore ulda hoi fare né? Te en hoilé kamiyabi maincé dola musara óibolla kucíc goré, añára dola musara ziín asé báñibolla kucíc gorí, cahe dhoóñr gine, cahe gura gine. Héçe bútore sobse doromoro gorí, mozbut gorí táikke, doromoro gorí óre kamiyabir sáñte kamiyabi hásil goríbolla no báñgiyóre boi táikke en hoilé Rohingyar thaim ókkol, ziín Rohingyattu uggúa duwa asé, híin dahá za diya. Bad baki bekkín báñgi zagói, organize. Akérettu ze bañdé, íte giros ói zagói, manúic bekkín zori zagói. Lekin bañdí baiccór mazé, cúru cúrur mazé, 17 zonottú át gorí, ítar sáin loi, hítar da asé thiañ loi, hítattú 50 thiañ, 100 thiañ tulí héen gorí óre system óre banai óre uor mikká loi za. Te eçe sar kainna ze asé, tará átor mazé organize goillé website wa tará sot, habos fottor page tin tará tot, komiti goillé sasa manin tará tot, party goillé computer tomputer uan iyan ta di tará tot, héen teen te giros ói zagói né, uite gulam ói boi táke. Uitará fitin dure dure zagói, inki manúic zongol hodún. Te hétolla Urubba komitiye kobil goijjé de híyanolla Urubba komitire ki goijjé? Ítara cúkuriya nama habos ókkol pec goijjé de asé. NUG channel ottú aziya boyan goijjé de ki añára hoóde cúkuriya nama habos fottor ziín asé tuáñralla foóñsair. Te tuáñrar ítara asé, ítarar petor uore cúkuriya nama habos ín loi tarare foóñsaiye cúkuriya. Tuáñra añáráre kobul goijjó, musáada goró, tuáñra añáráre bizinisor lain ókkol dahái dor, yíanolla. Toi yían yó de asé, baki raha bekkúne kucíc goró, Allar hañsé touba goró. Incáallah, añára fari de eddur. Zeddur óibar nái, eddur báfi faida nái. Allaye kamiyab gorouk bas koumtiyaré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.